Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa ahbabihi wa atba'ihi ila yaumil qiyamah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Wa qala sayyiduna wa nabiyyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaysa minni." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul habibun nabiyyul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin, walhamdulillahi rabbil alamin, amma ba'du. Hadaratal mukarramin, sadhâjâna para sesepuh, para tokoh agama, para tokoh masyarakat, para muallimil Qur'an, para ghuru-ghuru seppo, ghuru-ghuru ngajhi. Wabil khusus, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghin Bapak Guru Hakimin, Al Ustadz Mahrus, Al Ustadz Mahfud, Sohibul Bait wa Sohibul Hajah, Bapak Abdullah, pejabat pemerintah, Bapak Kepala Desa maupun yang mewakili beserta perangkat-perangkatèpon, sahabat-sahabat Jamiatul Hadarah sè rabuèpon dhâri Botolinggo, serta keluarga bhisan sè rabuèpon dhâri Kecamatan Prajekan, bân sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghin, tor sanget ana'zimaghin salèrana sè molja ajunan sadhâjâ para hadirin, para undangan, bhâlâ tarètan, bhâlâ tatangghâ, kaum muslimin maupun ajunan èbhu-èbhu sè noman muslimat. Rahimani wa rahimakumullah. Mempelai kamantan lakè', kamantan binè', tarètan Ibu sareng Aditya yang berbahagia. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, è lagghu è arè sa'at samangkèn kaulâ sareng ajunan bâdâ neng è tangghâl 9, malem tangghâl 10 dhâri bulân Sofar. Sè insyaallah 20 arè aghi' kaulâ sareng ajunan ampon dâpa' dâ' ka bulân kalahiran katerbi'ânna junjungan Nabi kita tercinta, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di bulan Rabiul Awal, bân è lagghu sa'at samangkèn kaulâ sareng ajunan bâdâ neng è bulân sè ongghu-ongghu èdhâbuwâghin bulân mangkèn ka'dinto bulân sè ngèbâ barokah, Sofarul Khair, bulan Sofar yang banyak membawa kebaikan. Hadirin para rabu, para jamaah sè bhâdhân kaulâ amolja'aghin, aponapa è bulân Sofar ka'dinto èdhâbuwâghin sareng Ghustè Kanjeng Nabi, èkoca'aghin bulân sè ngèbâ barokah, bulân sè ngèbâ bânnya' kabhâghusân. Sabâb sabellumma aghâma dâteng, orèng-orèng Arab jahiliyah ngaghungè kayakinan bulân mangkèn ka'dinto èsebbhut kalabân bulân tasya'um. Tasya'um ka'dinto manabi Madhurâna bulân sè naas, bulân sè bânnya' ngèbâ bencana, ngèbâ kamodorotan bân sobung kajhâjâ'ân. Nèka orèng Arab jahiliyah lambâ'. Mèlana orèng Arab ka'dinto ta' bângal mabâdâ acara-acara neng è bulân Sofar. Termasuk mon aperranga èpaburung neng è bulân Safar. Anapa? Kala mon aperrang è bulân Sofar. Saka'dinto jhughân manabi terro alakowa berniaga sebelum keluar dari compo', mereka mengambil anak busur panah, kemudian ia lemparkan ke atas. Ketika panah anak busur itu condong ke kanan atau ke kiri, di situlah keyakinan bahwasanya jhâjâna bâdâ neng è lao' otabâ è dâjâ. Mèlana manabi orèng Arab ka'dinto, alalakonna pan-ponapan è bulân Safar nèka ta' bângal. Aponapa? Pastè ngèbâ kamodorotan. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nalèkana èotos sareng Ghustè Allah, èpakon, èparènta masèpa' mateppa' kayakinanna abâ' dâ' ka ajunanèpon Ghustè Allah. Kalabân dhâbuna ca'èpon dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "La adwa, wa la tayra, wa la hamma, wa la safar." Ca'èpon dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, sobung adwa, penyakit yang menular. Kajhâbhâ jhât karna atas èdinna Ghustè Allah, jhât èpasakè'. Mon tolaran panyakè' nèka sobung dampak, sobung efek. Ajunan apolong satarètanan, apolong satatangghâ'ân, alongghu mara ka'dinto, pas bâdâ sè songkan è èddi'in, pas palèman panjhennengngan bâkkalèsma, jhâ' andi' pasangka, ma' pasangka, bâri' ko' longghu bi' pa' rowa, nolar la panyakè'. La adwa, tidak ada penyakit yang menular. Kajhâbhâ jhât karna Ghustè Allah sè kasokan madâteng panyakè'. Wa la tayra, tidak ada yang namanya isyarat tebbhâghân dâri kajhubâ'ânna orèng. Orèng kan ta' bisa nebbhâk. Bâ'en akabin bi' binèna, nyamana hurup arèya, katerbi'ânna rèya, jhâ', ta' sèpa', jhâ'. Arapa? Teppa' bânnè pandhâpa macan, jârèya. Obâ, nèka. Kan kadhâng nyarè arè ghuru cè' rèpot, apa? Nyarè tangghâl nèka ngeppassaghi rèpot. Malah bânnya' orèng nèka sè gagal aparlowa è bulân Safar. Mangkana sampèyan termasuk bângal, nèka. Yakin ka Ghustè Allah. Tidak ada yang bisa meramalkan sesuatu keburukan. Wa la hammah, bân sobung praduga firasat-firasat sè ta' nyaman è lem atè. Yakin, optimis, manabi ampon abâ' nèka ampon sekken kayakinanna Ghustè Allah, tancap gas pon kamantan. Insyaallah èridhâi bi' Ghustè Allah. Sè nomer empa', Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, "Wa la safar." Dan tidak ada pengaruh dari bulan tasya'um, bulan yang penuh dengan cobaan bâlâi ujian yang ada di bulan Safar. Bulan Safar nèka Safarul Khair, bulan bhâghus, ca'èpon dhâbuna Ghustè Nabi. Dâri ka'dinto maka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mempraktekkan kebaikan di bulan Safar dengan pernikahan. Ghustè Nabi ka'dinto anikah dâri sèttong sasanga' rajina Ghustè Kanjeng Nabi, bâdâ sè ènikaè è bulân Safar nèka. Pasèra? Sayyidah Khadijah binti Khuwailid radhiyallahu ta'ala anha. Taon saponapa èkabin? 15 qablal bi'tsah. 15 taon qablal hijrah. 15 taon sebelum hijrahna Ghustè Nabi ka kota Madinah. Dhâddhi neng è Mekkah, 15 taon sebelum hijrah ka Madinah, Ghustè Nabi ampon araji nyamana Sayyidah Khadijah binti Khuwailid. È bulân ponapa ka'dinto? È bulân mangkèn, è bulân Safar. Moghâ-moghâ nolara barokana ka sampèyan kamantan. Karna Ghustè Nabi anikah akabin sareng Sayyidah Khadijah jhughân neng è bulân Safar. Para rabu, para jamaah sè bhâdhân kaulâ amolja'aghin, kamantan yang berbahagia, kamantan lakè', kamantan binè', pèrengngaghin nasehat-nasehat dalam pernikahan. Di mana pun kalian akan berada, è ka'dimma saos empèyan kamantan odi'a. Empèyan noro'a sè binè' bâdâ è ka'dinto, otabâ sè binè' noro'a bâdâ neng è parajâgân, è ka'dimmana saos, ingatlah salah satu nasehatta Ghustè Kanjeng Nabi dâ' ka sahabhâddhâ sè anyama Mu'adz bin Jabal nalèkana èutus dâ' ka negeri Yaman. Sahabat Mu'adz bin Jabal mator dâ' ka Ghustè Nabi, "Ya Rasulullah, abdhina nyo'on èdhi, abdhina ka Yamanna ponapa nasehat sangona, pattowa-pattowa ponapa sè kodhu ètegghu' sareng abdhina?" Ca'èpon dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi sè partama, "Ittaqillah haitsuma kunta. Wattabi'is sayyi'atal hasanata tamhuha, wa khaliqin nas bi khuluqin hasanin." Tello' sakennèn ghi Mu'adz bin Jabal, èngghi ponapa ka'dinto, Ghustè? Sè partama, "Ittaqillah haitsuma kunta." Tako' empèyan ka Ghustè Allah. Papaddhâng empèyan ka Ghustè Allah. "Haitsuma kunta," è ka'dimma'a bhâi empèyan bâdâ. Lamon pon sè bâdâ nèka Ghustè Allah, abâ' ngalako'na cem-macem nèka ta' bângal kamantan. Rocèya è dâlem adhâghâng ta' bângal. Co-ngocowa dâ' ka kanca ta' bângal. Nganèyajâ'â ka tarètan ta' tèghâ. Jhubâ'â dâ' ka tatangghâ ta' mangghâ. Anapa? Allah sè èpadâteng è dâlem kaodi'ân. Sè nomer duwâ', "Wattabi'is sayyi'atal hasanah tamhuha." Jhâ' kaloppaèn pabânnya' ngalakonè amal kabhâghusân kaangghuy notobhân kalakowan sè jhubâ'. Karna orèng nèka ta' terros mapan, padâ tabâlâccar kèya nèka. Tabâlâccar, tabâlâccar. Kèng jhâ' ambu ngalakonè kabhâghusân nèka. Ma' ambu bân abhâjâng nèka, ta' cocok jhâ' masè. Ma' ambu bân sè ta' apasa, dâ' hasèlla. Ma' ambu empèyan ta' noro' istighosah, manakiban, majelis sholawatan. Jhân tamba bânnya' kreditan otang. Jhâ' ghânèka. Nèka. "Wattabi'is sayyi'atal hasanah tamhuha." Pabânnya' ngalakonè kabhâghusân, karna kabhâghusân ka'dinto sè notob kajhubâ'ânna dhusa-dhusana abâ'. Sè nomer tello', Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, "Wa khaliqin nas bi khuluqin hasanin," dan bergaullah engkau dengan sesama manusia dengan akhlak yang baik. Abhâbu ghâruwa Madhurâna nèka. Nèka, maakrab nèka, pamapan nèka. Bilâna orèng nèka manabi mapan kamantan, insyaallah bânnya' orèng sè senneng, bânnya' orèng sè lebur. Mattowa nèka, mon empèyan mapan, tuh, ma' ghun bârâ' dhunnya, ana' bhâi èbu. Cèkos, bâgi, mon mapan, nèka, manto mon mapan ka mattowa, ma' polè dhunnya, ana' èparèngaghi. Nèka. Mèlana sala sèttong dhâbuna Sayyidina Hasan bin Ali radhiyallahu ta'ala anhuma, di antara dhâbuna Sayyidina Hasan, Sayyidina Hasan ka'dinto pernah adhâbu, "La tuzawwij ibnataka illa litaqiyyin. Fa in ahabbaha yukrimuha, wa in karihaha lam yadhlimha." Ca'èpon dhâbuna Sayyidina Hasan, "Jhâ' sampè' orèng seppo makabin manèka pottrèna kajhâbhâ dâ' ka orèng lakè' sè takwa." Aponapa Sayyidina Hasan? "In ahabbaha yukrimuha," sabâb mon mantona empèyan orèng sè takwa, nalèkana cinta lebur ka ana' binè' pottrèna empèyan, yukrimuha, pastè èmoljâ'aghin ana' binèna empèyan. "Wa in karihaha," kèng mon sè lakè' mantona empèyan nèka ta' senneng ka pottrè binèna empèyan, "lam yadhlimha," ta' kèra nganèyajâ ka ana' binèna empèyan. Karna cinta nèka kadhâng pasang surut kamantan nèka. Dâteng abâ' cè' sennengnga, kadhâng cè' cermetta, enga' ghânèka. Kèng mon lakè nèka orèng sè takwa, ca'èpon dhâbuna Sayyidina Hasan, "In ahabbaha yukrimuha." Mon ana' binèna empèyan nèka ollè pasangan manto orèng sè takwa, jhâ' sakènga lebur cinta ka ana' binèna empèyan, pastè amoljâ'aghin, "Wa in karihaha lam yadhlimha." Kèng mon mantona empèyan nèka ta' senneng ka ana' binèna empèyan, "lam yadhlimha," ta' kèra nganèyajâ. Nèka dhâbuna Sayyidina Hasan. Sayyidina Hasan ka'dinto kompoyya Ghustè Kanjeng Nabi, Pak. Kompoyya Ghustè Kanjeng Nabi. Kèng ngaghungè musibah. Sayyidina Hasan ka'dinto, manabi carètana ajunan ampon ngaonèngè, kalah dâlem paperrangan, sampè' dipenggal kepala sareng Sayyidina Husain. Duwâ' kompoyya Ghustè Nabi. Sè partama Sayyidina Hasan. Sayyidina Hasan ka'dinto wafat sèdhâ nèng è Madinah. Èmakamaghi nèng è Baqi. Ajunan manabi ka Madinah, dâ' tèmor masjid, ca'èpon togghul masjid, ka'dissa' bâdâ pakuburan Baqi. È ka'dissa' astana Sayyidina Hasan. Wafatta, ècarèta'aghin, "Syammat alaihi imra'atu. Sammat lahu zaujatuh." Sayyidina Hasan ka'dinto meninggal, wafat dengan tragis karena diracun oleh istrinya. Binè dhibi'. Binè dhibi' sè aracon. Padahal ka'dinto keluargana Ghustè Nabi. Kompoyya Ghustè Kanjeng Nabi. Sampè' èdhâbuwâghin Ghustè Nabi, "Al-Hasan wal Husain raihanul jannah." Tang kompoy Hasan bân Husain jârèya dhâddhi pamimpinna pemuda-pemuda nèng è sowarghâ ghu'-lagghu'. Kèng matè, wafatta èracon. Sè ngaracon bânnè orèng laèn. Sè dengghi bânnè tatangghâ bânnè, binèna dhibi'. Sèra asmana, asmana Ja'da binti Asy'ad bin Qais. Ka'dinto karna pertarungan politik bân harta. Lambâ' ka'dinto Sayyidina Muawiyah bin Abi Sufyan ngaghungè pottra nyamana Yazid bin Muawiyah bin Sufyan. Yazid ka'dinto karna terro mangowasa'a khalifah, terro ngala'a kakobâsaan, akhèrra Yazid ka'dinto ngèrèm utusan sopajâ binèna rajina Sayyidina Hasan ka'dinto bângal aracon dâ' ka lakèna. Pas èparèngè jhânjhi, "Bân mon bisa matè'è lakèna Hasan, bi' engko' bân èkamantowa, engko' kan khalifah, engko' kan presiden. Tang ana' sè anyama Yazid èpakabinna ka bâ'ân. Dhâddhi bâ'ân pas dhâddhi ibu negara, mongghu mangkèna." Akhèrra ghellem nèka, nyamana Ja'da binti Qais, binti Asy'ad bin Qais nèka ghellem. Sayyidina Hasan èracon sèdhâ wafat. Napa dhâddhi akabin bi' pottrana Sayyidina Muawiyah? Bhunten. Sè anyama Yazid nèka pon alapor, "Bâ, ampon sobung omor Sayyidina Hasan, èracon pon bi' orèng binè' sè anyama Ja'da nèka. Ponapa dhâddhi èkabinna bi' ghulâ?" "Ella, Cong, pèkkèr padâlem bâ'ân." Jhâ' jârèya bhâi la mantona Ghustè Kanjeng Nabi. Jârèya bhâi ollè kalowarghâna Ghustè Kanjeng Nabi. Jârèya bhâi èkaraji bi' Sayyidina Hasan, orèng sè èjamin maso' sowarghâ, kèng bângal khiyanat ka lakèna, apa polè bâ'ân? Waduh. Na'udzubillah, nèka, pèrengngaghi nèka. Dalam rumah tangga, ujian luar biasa. Dâri panèka maka orèng lakè', kamantan lakè', andi' sèttong kewajiban di dalam menjaga keutuhan rumah tangga, ambillah peran di dalam mengurus sè anyama rumah tangga dengan qiyadah. Qiyadah ka'dinto ponapa? Kepemimpinan orèng lakè'. Nèka, sampèyan andi' kewajiban masèpa' dalam Al-Qur'an Allah adhâbu, qauluhu ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Wahai orang-orang yang beriman, jagalah dirimu dan keluargamu dari siksa api neraka Allah. Sampèyan kodhu andi' peran. Artèna sampèyan kodhu bângal bâk tèghâ ghâruwa. Mon ngabâsaghi binè pas lèha-lèha ta' abhâjâng, mara sè bhâjângnga, "Adhu, lesso ko', Ka'." Sampèyan kodhu bângal tegghes nèka. Ilana cèpon dhâbuna Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Sahabat Abu Bakar As-Siddiq. Abu Bakar Siddiq, khalifah sè partama. Nèka dhâbu sè ka'dinto. "Dhullun man asnada amrahu ila imra'atin." Sungguh hina, sungguh tidak berdaya, sungguh tidak ada kewibawaan jika seorang suami menyerahkan segala urusannya kepada istrinya. Sobung règhâna mon rèng lakè' nèka massra'aghi kabbhi urusanna ka rèng binè'. Termasuk urusan masa depanna ana', ghâruwa jhâ' karembhâk ka binè kabbhi. Iyâ, Lè', mongghu bâ'na dâ' remma yâ ana' rèya, pamondhuk ka panja'? Wola, jhâu ghâllu, sapa sè ngèrèm jârèya? Ah, iyâ. Rèng binè' nèka ta' kennèng pondhut sadhâjâ. Iyâ, Lè', mongghu bâ'na dâ' remma mon hasèl tebbhângan marèna berangkat umroh? Adhu, ella, Ka', ella, poter kadâ' ka cebbhi, poter kadâ' ka bhâko. Tolos sampèyan mon nga' nèka, Mas. Tolos, Mas, nèka. Nèka. Dhullun, hina, tidak ada kewibawaan. Orèng lakè' nèka man asnada amrahu ila imra'atin. Mon sadhâjâna ka'dinto ngantos parembhâghân musyawarana orèng binè'. Nèka. Termasuk bab masalah nafkah nèka. Mon bisa kodhu mandiri sampèyan kamantan. Beri, jangan menerima. Sampèyan katemmo bi' kamantan binè', katemmo è kamma? Oh, bâdâ hubungan keluarga. Alhamdulillah, nèka. Nafkahi orèng binè' nèka, kamantan. Nèka, nafkahi. Jhâ' kabbhi ghântongaghi ka orèng binè'. Sabâb oh, samangkèn nèka kan rèng lakè' nèka taè-santaè. Sè binè' sè soro lako, sè lakè' umorra narèma. Iyâ, mon ko' pasra ka bâ'na, la, Lè'. Èsoro neng è bâbâ, iyâ. Èsoro neng attas, iyâ. Soro ka bârâ', iyâ. Ka tèmor, iyâ. Èbâna roko', iyâ. Ta' èbâna roko', iyâ. Ko' pasra. Nèka ca'èpon dhâbuna Abu Bakar Siddiq, "Dhullun, hina, orang itu hina." Nèka. Kodhu pennoè nèka. Sè anyama nafkana nèka. Saèngghâ Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, "Laisa bi khairikum man taraka dunyahu li akhiratihi." Tidaklah sempurna kehidupanmu jika engkau hanya fokus memikirkan urusan akhirat, kèng ta' fokus ngurus urusan dunnya. Pon pèra' akhirat malolo sè ètabung, asolat malolo, apasa malolo, awirid malolo. Sè binè' posang èggas sè atana'a. Ka', èggas la tadâ' la, Ka'. Subhanallah, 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 subhanallah. Jadi ya ta' mapan. Wiridda sampèyan nèka ta' bhâghus, ca'èpon Nabi. Bu ka'dinto kan maca kalimatut thayyibah, ghi. Èngghi. Ta' mapan, ten, mon empèyan nèka fokus ngurus akhirat, kèng kaloppaèn urusan dunnya. Nèka. Atahajjud, adduha, maos Al-Qur'an. Pulsa listrik la amonyè, tit, tit, tit. Ya, Ka', amonyè la, Ka'. Ya Allah, ya Qadim, ya Allah, ya Qadim. Jiyâ ta'. Nèka. Nèka malè abâ' nèka sèpa' kaodi'ân nèka. Saka'dinto jhughân, "Hatta yusiba minhuma jami'an." Baru sempurna ketika dua hal ini menjadi seimbang, balance. Urusan akhirat empèyan samporna, urusan dunnya empèyan samporna. Pacakang alako nèka. Mon sakèrana empèyan ghu-lagghu nèka ta' bisa samporna, jhâ' lem-malem ibadah mon malem nèka. Niyaten pon, ma' tèdung bâri' empèyan. Abdhina manabi ta' tèdung bâri', pas ghu-lagghu abdhina alako kotondu ka'issa' ghi. Lha, ghânèka, Pak. Tahajjud nèka sunnah, kèng nyarè nafkah nèka wajib. Nèka. Sampè' malem kadhâng hadir ka majelisan, kol 1, kol 2, palèman. Dâpa' compo', tèdung, kol 9 jâgâ, posang sè binè' sèra. Nèka, kodhu bisa ghânèka mèyan nèka. Mapan urusan akhirat, kèng urusan dunnya jhughân kodhu èpamaghi. Ah, nèka, kamantan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Sè terakhir, jangan sampai berakhir pernikahan nèka dengan sebuah perceraian. Dâ' remma bhâi, jâ-kajâ, berrâ'ân kaodi'ân nèka. Jâ-kajâ ongghu kamantan, karena pernikahan ka'dinto termasuk min sunanil anbiya'i wal mursalin, sunnah-sunnah, warisan-warisan, peninggalan-peninggalan dari para nabi bân para rasul. Moghâ-moghâ ka'dinto dhâddhiyâ tambâ'ân pemahaman, maklumat, dâ' ka kaulâ sareng ajunan, sehingga èdhâddhiyâghin tambâ'ân èlmo sè manfaat, èlmo sè barokah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا صالحا متقبلا ورزقا حلالا طيبا مباركا. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ببركة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.